Apa sifate mawinan? Manjadi raris para semeton sareng sami. Marasa angob tiang. Ring bakti ida dane sareng sami, bebekasnyane ring Ida Betara sane malingga malingga. Diastun kekane mangkin situasi kami datang wacan. Sami pada suyung. Sangkaning waktu. Diastun kebecek kadi mangkin di puniki. Kejang pada pedapiak. Ane lingsir-lingsir. Ane lanang-lanang mapunduh. Ane bajang-bajang mapunduh. Niki kemawinan titiang liang. Napi malih sida raris sareng sami semeton titiang. Nulus tetekeng tuas ritatkala sakadi mangkin. Ngabdabang puniki puja wali Ida Betara. Tetujone sane wenten enten tios wantah mangda sida jagate malih rahayu. Nika kemawinan iraga sareng sami dan surut-surut kalaran ane madan yadnya kabuin ada di Apa buin cara gini? Penyangga, penyapa, wih, sing nyanah saja. Pas gesit itu tukang kopi ini. Ulian ke apa adane pangingal pang sing telamat. Buh, bedang kalih manis siki. Cek. Cocok, ibu ngalih wédang, aduh, misi manis. Padahal oleh manis di siki, manis gedé gitu. Ulian semangat, mungkin. Yén sing sangkaning semangat, sing nyak cadangan. Angok, ya. Ring désa titiang kelod, tan sidang kadi mangkin. Sané mangkin niki, wih. Sekedar, wih. Ngayah masyarakat, wih. Aduh. Sané mangkin wénten titiang. Ngiring jagat galuh. Ngiring kadi sapamargin Ida, sugra pangulun mangda titiang. Wah, ning sot-sot pada rawuh. Ida sané mabus pada sira dalem wacita. Ri sajeroning Ida ngamargiang ngambekang swadarmaning dados nata. Tan surud-surud Ida nglarang sané kabaos panca sakti darma prabu. Tan surud-surud Ida setata nglarang sané kabaos yakti menawi Ida kabéh antuk puruhitan Ida sané mabus pada sugra sira Empu Wahyu Kuning. Ida Pandita, Ida Empu, setata mangalaraken yadnya trumaning tan surud-surud ngastawayang. Ritatkala priya sawana mangda sida jagat puniki sida mlaku. Nah, pansing demikian. Adi, adi, adi. Ayo kita kemon, Bli. Ya, berasang, Dik. Ya, berasang, Dik. Lagasan bayu. Becek. Hah? Becek. Men ujan yéh tuun tuh. Judang misi selap sedikit. Manten, manten, wija, wija, tut. Adine. Tut, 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 mabuk, tut, tut, nile. Wah, lemoh, lemoh. Dini magamah malu. Apa né, Dut? Penegulan bok tu. Salu jan, Dut. Ah. Berag kadén méng, Dut. Ulet tu. Ah. Ulet. Seken deh. Au. Masa. Au. Sing kadén méng né. Asing. Oh. Dalem. Pedalem penonton. Seken, Dut. Ya jauh itu sih. Apa né? Hah? Apa né? Coklat. Masa. Au. Jangan gitu. Coba jelék deh. Dén malu. Eh, usut malu jelék endasan. Né kéto-kéto ramang beli ya. Sing mengganggu. Ah, isi dan. Entah kan? Oh, ini bangku, Bang. Itu. Ah. Né demen ati ya. Ané ngranang ci demen, Dut. Kadén kel buung mayah. Berag saja mesti. Né pemandangan pragina, apa adané tu? Apa tu? Di tempat bedangin Kediri. Ah, di bedangin Kediri, ya? Dadakan né. Oh, dadakan. Pang memali, memagi kan. Ah, benar. Itu, né penonton nak sudah terbagi dengan baik, ya kan, beli? Ada, ada. Iya, nak mapapah, anu penonton kan sudah mau bagi. Mapapah maksudnya? Itu bedik, itu bedik. Dija ada yéh lilin, raga ada ngalih tongosné belus. Oh, tuh enak saja tuh. Cang mani ke dokter bekas. Ada itu? Karpet belus kat ya entuk. Kumat asam urat. Bin mani konyang né, makamen mal né, nyesel tas né ke pura né. Nyesel, eh? Kamel mal tuh. Mas, mal, mal. Né bengong cang tawang dia. Aning bengong cai, Dut. Iya, dini di Banjar Sayang yang sugih kan kadang dia. Wiboh. Yén kal ada karya, nuju ada karya ibu-ibu suba mulai ngitungan baju kostum. Baju kostum. Mawinan cang makita nganti PKK. Diganti ci PKK nai. Kepanjangané makita nganti. Oh, nganti. Cek ganti ci PKK ci gedeg Banjar. Oyong, oyong. Né musik sing bisa ngoyong adané. Ada gitu? Reggae. Ah, kapan? Né kéné-kéné jang meneh ada yéh, isep yéh. Masa isep yéh deh? Nak mula alih pasangné seni dini tu. Oh. Ini nak raga ngoyong jak dua kéné ang lima cocok kan itu. Nyak saja, weh. Lendris kedua, weh. Lendris. Dik-dik dah. Né ngaba bengong tawang dia. Né lanang ngaba bengong, weh? PKK. PKK. Persatuan Kameng Kebaya. Jadi gedang cicak terus né cara delod umah tu. Oh, gitu, gitu. Umah kangin maksudnya né tersinggung, nya mau Banjar Sayang kan. Oh, gitu. Ada delod umah. Oh, delod umah. Nyuang nak Bandung. Nyuang nak apa? Nak Bandung. Oh, Bandung né. Nak Bandung. Oh, jauh né, jauh. Au. Oh, begitu. Adané bu selfie. Us, wih, sana adané. Terus ngaba HP dija ngoyong selfie tu. Oke. Adané bu selfie. Moto, moto yang ngajak PKK dinya moto kuwi ngotang kameng, ngotang kebaya. Ah. Ci kuda kadén beli kebayané. Ci kuda kebayané, Dut? Kebayané gén 3 juta. Wah. Kebaya kan 3 juta. Chemical. Oh, apa madan chemical? Beli sing nawang né kéto-kéto. Yén ngenah, yén mukir kebaya tu madan Prancis. Oh, yén mukir Prancis. Oh, yén misi borderan. Misi borderan? Chemical. Oh. Pulker. Pulker, eh? Pulkerawangan. Wih. Ngenah kulit né. Melengis bening. Yén cang dadi mangku bisa suud ngedis. Adi kéto? Belus nak katistin. Bening tu. Beda. Keras banget. Tuh mara kebaya. Mara kebaya. Konén kamen. Kamen, eh? Benci 3 juta. Kamen 3 juta? Sutra jumputan Mas Tuli. Tuh, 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 tuh. Seken tuh. Iya, nak lihat bu selfie. Yakti, kamen sutra jumputan. Konén senteng. Konén senteng. Senteng benci 300 tali, 3 méter lantangné. Woi. Cara kejang renteng ke pura. Neng nong neng neng nong neng nong neng nong neng neng nong neng nang. Inane yo ke pura, inanang aning canang. Kéto kan. Artiné yo mek selempang kanti 3 méter. 3 méter sing cara kurang di kaso kan wek di cara nak kenyekah kurang deh. Ah, cara lelanceng lu. Ah. Aduh, lanjut. Konén bros. Misi bros, kan? Aksesoris emas bros perak ini sinyal wifi dua ini. Maksudnya sinyal wifi dah? Cucuk gelender, ding, ding. Mengenap dawang, Ci. Di tangkah misi bros besik. Di tangkah bros besik. Di senteng misi besik. Di senteng misi besik. Di sandalé dua. Aduh, kayang sandal aku mau bros. Kupit. Hah? Sandal kupit. Sandal apa tadi ya? Kupit, sih, kupit. Benci 300. Sandal krodés. Brosné to bin 3 juta ke komplit. Ke komplit to. Cék kalau ricik. Cék kalau ricik. Busanan ke pura, bu selfie jo di 10 juta. 10 juta. 10 juta. Wih. Kalau ada sebet ati ya. Ané ngranang ci sebet. Semengan bumi yang di peken. Coba ci yang ada. Au. Apa yang ada? Meli canang ji 10 tali maler. Iya. Ke pura ji 10 juta. Oh. Dijo asih punia kelawan ing bakti ya. Betul. Sing seimbang to. Oh, nak jani raga nak kan ada seimbang. Au, cedén lanang-lanang lén. Lén lanang-lanang. Simpel. Simpel. Kamen to kan besik. Apa kata? Mébat to, mekemit to. Yén panting sepek bangkal, lengah nyalian di tebenan. Saja to. Baju masih besik. Baju besik. Baju putih 6 bulan mara pesu teka to. Saja to. Yén kan besik. Yén sing wék brengmeng mara ganti. Yén pidan lén. Yén pidan lén kan. Dini misi Ongkara Merta. Ongkara Merta. Dini misi Ongkara. Ongkara. Berkembang zamané. Berkembang zamané. Berubah. Berubah Ongkara. Misi masih tulisan dini. Apa misi dia? Harley Davidson. Ripcul. Ripcul per. Apa ripcul? Kéto jaman. Jaman. Yén jang sing ke ngeraos engkel memang to. Sing dadi raos. Yén jano jani raga magama, kén raga magama. Apa anggon magama? Sawiréh raga magama ada dadua. Dadua itu? Agama rasa kelawaning agama mata. Yén nyatuang lantas agama rasa. Yén agama rasa dini tongos, dini tungtungan hati dini tongos. Dini tongos. Simpel beli bangkang contoh. Contoh. Dijo beli genit ditu gagas beli ya. Benar saja. Ditu beli nepuk encahan. Aja. Ditu melinggih Sang Hyang Widi. Jalan dedemen mawin raga ke pura nunas ijo, nunas kedék-kedék ngali. Oh, Engkén beli. Biar bin maning nyakit ati kamone kotés jani kedék raga wae. Bang Saru. Au. Oh. To agama rasa. Agama rasa, yén agama madya. Yén agama madya, nyang tepuk uli pelih kéné sing dadi kéto, sing dadi mengkane ningkang sing dadi. Oh, mengkebayak pas pipis sing dadi. Bobok pelih kuning sing dadi. Mas semir sing dadi. Sing dadi. Mebulu matanya papat sing dadi. Sing dadi. Sing dadi. Mau ini jadi apa raga anggo membenteni diri? Apa anggo membenteni diri? Sing dadolen sastra agama to anggo membenteni. Bang sing mara wah, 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 munyin bicara sing nyedal kuat munyin. Kadén ada nak tua ngerasa. Apa raos nak tua? Apa iya dana punika dana mawe hirang ati. Benar, saudara. Ada ngawe takut lan runtak, ada ngawe keweh ngeresin. Oh. Ada ngawe baca lamak, ada ngawe nang sakit hati. Mula saja, Dut. Apa né sing sara satia bahaya dini di adi jagaté? Benar. Duh, kémau yén raga melahang yang melaksana. Aja. Melahang yang raga ngaba tutur, melahang yang raga ngaba satua. Oyong. Sing yang satua sing. Oyong, Nén. Ada oyong, oyong. Mara monto pinutur pengamul tuna-tuna. Ada itu. TikTok bang di maranya, yo. Ini tutur bang, kadang ada benteng diri di tejas. Hah? Oh, saja. Kula melajahan raga. Ci magending, Nén? Beli ngatos. Oh, beli ngatos. Au. Oh, nah, nanti cuma. Bang Saru nyambat desa. Nah. Nggih, wawané malih apisan. Bintang peno ki ning wawan pang berat cang sat ya gending-gending. Mula melajahan sastra. Inggih Ratu Ida Dané sareng sami pamekasnyané sané wénten ring jagat Sayan. Yén kal melajah sastra pang pasaja ulengang nyén kayuné. Sastra tama jati. Napi mawinan titiang nikang mangda ulang sangkaning sastra punika, sastra-sastra pingit, sastra jati. Weda sreti idiyasa. Ring sastra punika wénten sané kabaosang pingit nika, wénten srada apa dana, sruti, idiyasa, punika, nika ing ranang pingit jati sujati. Sastra jua maka guru. Cekena sudah, Ro. Pung, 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 di daro aja lagu. Pak? Sastra punika taler pinaka anggén guru. Pang, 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 sapa? Ini polon saudara, ini polon itu. Agak Yagus. Dari jauh, Pak. Agak Yagus. Bagaimana, lanjut? Sané nawé kaya mengké. Sastra punika sida masingaran apa adan ngaéna kenah kekané luhur. Sida nerang, sida dening apa adané tatkala raga kapedheng. Maka suné sajeroning kauripan. Sastra agama punika taler pinaka suluh, pinaka suné, pinaka anggén nerangi tatkala iraga kapedheng. Benar. Tuh, mula. Apa yang ngomong bentengi diri? Apa yang ngomong bentengi? Sing ada lén sastra agama, pada-pada tekekang. Lawadan ben gering sisa ada. Betul, Ben. Oh, betul kan, Mas? Jani, medang. Jani pamekasné beli kelawan janyat pada ini. Bilang sepamargani do dalem batida. Saja. Oh. Laris Ida kabeh antuk purun Ida. Benar. Pinaka panitan Ida. Saja. Empu Hyang Kuning. Pang sing kasih mampan Ida nak ngelarang pesamuan. Kang ngerapeten para wanu pang pinawang pada pandita. Para wiku sawireh gonyang para pandita pangitang jagate lanuh. Apa buin cara jani jagate suba katibening baya katon musuh katon tan katon. Benar. Sing tawang musuhane. Corona. Hah? Nak corona bahasa apa kaden beda? Apa bahasa corona tu? Iya. Boleh dia tekan bahasa corona tu. Iya, nak yen Inggris sing. Ada sing bisa kang kita? Yen Inggris kan corona mesti S corona. Yen Spanyol corona. Yen Spanyol corona. Sujatine ling Bali tekane. Ada sing bisa nyatuang uling Bali. Uling Cina sing. Uling Cina? Tawang uli bahasa Cina corona. Ini kan bahasa Cina corona e. 不祥四。不祥四。 不祥四。 Onyang bengong kadene seken tu. Cang awak tu kan. Artin sujatin bahasa corona tu lili. Corona berartine karana. Oh, yen alih dulu bahasa Bali. Bahasa Bali ini dadi karana. Karana. Ni penyebab ni raga pengaruh introspeksi diri. Oh, yen balik karana dadi neraka. Ni, jani neraka. Ni pun neraka sekala ada. Bang sing kasih. Aduh, pemawinan jani mekebang. Hilang ni. Jani, ya, Ijo pandito. Pandito, nyamuk, pada kengken pidato. Aliang raga pengos negak irangkin lagi dan alingsir. Dong hitung belus pemani bang dari sono. Ayo, sampun atar antuk jejak. Yen ida maraga nak sulinge. Saja. Ritatkala ida pamedal aduh jagate. Saja. Cuma luwih demen egar bayu. Egar bayu. Cek marasa kalang apa ini mapi daging daweg titiang palungguh ratu. Ratu ning ida dalem. Ayo durus enjing sing ratu medal. Durus, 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 menawi sampun antar antuk titiang nabdab punika durus alat. Jematan ngelangunin yen nak maraga wikan saja. Minab sampun urusan Ida Nyarya Swana. Ulun puja mantra saja. Nggih, swastiastu. Swastiastu, titiang Ratu. Swastiastu. Malah raga nangkil beli. Wih. Mantra taun kuda ya nika, Dah. Isi dintil dari situ. Maciri do seneng. Ini isi dintil dari situ nih, mengikuti situasi dan kondisi. Oh, aduh, ini ngererena. Waduh, gending. Inggih titiang, inggih lingsir. Seminggu apa jani? Ngenyem tiang nepi. Inggih. Pedan ya, biasa kan titiang. Tidak akikah. Nggih, patut. Jani kalem. Patut. Bobo seminggu. Enten. Apa kan ada? Napi mawinan? Alih-alih nih. Patut, patut. Nih. Iya, tiang. Aduh. Mau berak. Tapi? Mau berak. Berak. Yén samrak gitu nih. Terus kenapa? Apa karena? Kenapa? Bekal rasa tuna. Apa sing liu, ya? Iya, patut, iya, tapi. Betul nih, liu. Wau titiang tangkil. Kawan, boleh, Kak. Nggih. Titiang wenang niki kan. Hah? Titiang wenang nyala sareng kan. Tos. Iya. Segar banyu, Pak. Nggih, lumayan lah. Segar banyu, Pak. Nggih, mangkihan. Mangkihan. Kula gitu. Hubung bongkong teka jani ke griya. Nggih, patut. Apa mirip pada satwang gitu? Atur napi? Puniki, puniki, Ratu. Sané mangkin Ratu napi pikayunan jagi pacang ngawéntenang puniki napi wastan titiang kautus ring Ida Sang Prabu, mangda sida mapaungu ring anggan panuwun. Nyangkepen para sulindih sapunika. Menawi kuasa Sang Prabu. Betul. Kalau mangarat perlu dikatakan jagat patita. Betul, jagat Galuh. Saya bakti. Kan ada apa? Tapi apa karena? Tapi mawinan. Atau apa mirip masalah gitu tuh? Nika mawinan maruman pesamuan. Patih. Kalau para wiku ni makejang. Para wiku ni makejang puniki. Ngelar kalimantan Brahma Loka. Patut saya patut, patut, patut. Kemawon sedurung niku wénten puniki taken. Oh, mangkin keadaan bumi kan kadi mangkin puniki. Wénten putang presidang titiang. Liana-liana pang becik puniki. Oh, rariana karo kadi mangkin puniki. Sekadi rariana kadi mangkin puniki, rarian jagat kau bumi. Bumi ya. Nggih, wénten mantuk nggih, pang mresidang, pang luwung tiang kalih gaé puniki. Inggih, Pak. Nggih, betul. Nah, liu-liu mikir sastra. Dados kan? Iya, dong, kaget. Nggih, patut. Sastra itu pejalan. Oh, benten. Wah, no, nino. Ano nino. A, I, O, E, O. A, I, O, E, O. Bahasa hidup. Ya, A, cuma. Napi A? A, dong. Dong, dong, A. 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 Anak rayu hidup zaman corona ini. Patut. Oh, ngulilat. Ngulilat, nggih. Oh, aduh. Tapi ada. Aduh. Aduh, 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 aduh. Oh, itu mantra A. Oh, kan jalan ke kamu. Wong mantra. Oh, yén keadaan sekadi mangkin niki ruwet, sastra hidup A, ya. A. A. Mani kau coba, lon. Coba, coba. Ah, adep. Ah, adep. Ah, adep. Adep. Nggih, nggih. Mau, mau. Oh, mau kedas-kedas. Oke, dan. Iya. Iya. Begitu. Baju bekas. Bener. Nggih. Nggih, bukan? Kayang bener, kan madep niki. Aku satwa. Iya. Duh, sajan makan. Nih, siap, siap. Patut. Ingat patut. Oh, jom. Mumpung ke griya. Patut. Menawa ada ngelih mani. Nggih. Kalau aku kok bisa, kalau aku nuju pulang, ubah kena hotel. Napi ini penyanggra nika sampun. Jadi, bukan ada kira sang Rahwana sekali dalam aku peragaan kita. Betul, betul. Jodoh itu kalau ini, satmaka, satkaliya, kena Sang Hyang Siwa, terus kalau ada. Patut, patut, patut. Nggih, tetep penyanggra. Nggih. Apa kena ngatur apa? Oh, wénten, wénten. Nggih, tadi. Jeng sing, oh, wénten punika tata cicing. Napi luwihé nika? Napi luwihé? Ané bapa sing dadi ngajeng. Ané dadi ngajeng. Ané mabatis. Oh, ané mabatis. Ané mabatis, ané galang-galang. Ané galang-galang, dados contoh. Betul, eh? Belipi. Udah dados. Buaya. Udah dados. Singa. Udah dados. Macan. Udah dados. Apa kata? Napi mawinan niku? Ngejok. Oh, nika mawinan dados. Sing. Oke, dan. Ané dadi bapa marayunan. Ané dados. Ané sing mabatis. Oh, wénten mabatis papat. Bébék. Ning. Ning. Wis liwat. Ni sing mabatis puniki. Mabatis. Sing mabatis. Napi nika sing mabatis? Tempe. Tahu. Tahu. Pasik. Pasik. Bakso. Bakso, wah, kan dados. Bakso mabatis nika bakso babi, bakso ayam, bakso sapi. Yang penting mabatis kuah, ini nyanglo. Ngerti apa? Sing mabatis. Oke, bakso. Aduh, aduh, aduh. Oke, John. Oh, apa tadi? Dados iku. Oh. Berarti ikan berkelas kan manten itu ya, ulam berkelas. Ulam berkelas niku. Maksudnya? Iya, nggak, lalu itu kan harus kelas, temen kamu kayak apa? Tuh bebas kelas, kelas. Oh, kalau kelas, kalau temperatur tuh luwung nih. Karena tempe, tahu. Oke, jadi kan ini nggak mau kelas. Makelut, kita naik makelut, makelas, dan cuma di cuma makelas. Tuh pacuang saya nggak cuma. Kan aja. Di masih kucing. Kucing. Bebinah. Bebek. Layur, layur. Sugra titiang Ida Lingsir, dibi titiang miragi orti, Ida Nak Lingsir makangkon ring griya, sapunapi indik nika? Lebih napa? Aku dong sing ngajeng. Nggih, Pak. Dugas nu gumi luwung. Nggih. Yén rai nu gedé-gedé bisa pang 15 kita muput. Pang 15 muput nika. Oh. Kan lesu itu. Kewajiban. Oke, gitu. Laksana darmanti. Oh, bener. Tugas ngarkasih. Nggih, Pak. Pang 7 Bapak. Ngarkasih. Jam 5 pagi. Jam 5 pagi. Bapak suba mapuja di Negara. Jam 5 pagi di Negara. Di Gilimanuk. Gilimanuk. Nak melaspas kapal feri. Wah, melaspas kapal feri. Jam bangun jam 4 jam mapuja. Oh, bukan. Suud di Negara. Negara. Cus. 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 Klungkung. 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 Pas perumahan. Oke, udah. Suud di Klungkung. Klungkung. Sing Klungkung. Cus. Cus. Ke Kediri. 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 Pas truk lelima. Wih. Sepeda pesen. Oh. Palawas kapal jam 11 pas. Oh, gendeng. Sing dadi nyumpet nang bakten panjang. Bener, bener, bener. Suud di Kediri. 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 Cus. Cus. Ke Tanglep. Tanglep. Manten napi nika? 3 bulan. Oke. 3 bulan. Nggih. Suud di Tanglep. Di Tanglep. Cus. Cus. Ke Jimbaran. Jimbaran. Nah, napi nika? Pas kafe. Lepas kafe, lepas kafe dados. Ini kafe. Nggih. Pelinggih ada di Tuwun Karang. Oke. Bang harus bapa itu pas-pas kalau nyanteng. Oke. Nawang kina nyanteng. Napa nyanteng? Mabusana. Nggih. Kalau sing mabusana agung. Oke, enten. Nyanteng ada anak. Oh, nyanteng menika. Sugih aja itu. Nggih, betul. Bapa suba lesu. Nggih. Oh, yuriane sarung. Nggih. Oh, ya Pak Gede di Jimbaran. Subamio. Pak Gede Kevin. Pakénten? Tawang titiang Ratu nak lingsir. Iya. Titiang ngatur sareng manah titiang niki, titiang ngatur punia bakti gitu ya. Pakénten? Apa suba lesu, atur sesari maksudnya. Akéh niku. Jak metungtung. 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 Aduh. Cepak-cepak. Wéh, wéh, metungtung, wéh. Metungtung. Wari bapa nyeledet. Nggih, betul. Pang sing bapa kasinengguh. Sang Wiku kala patut. Aduh, oh, Sang Wiku. Ulah ngisin pasang. Nggih, betul. Yang ditu ning di Sabe. Oh, di Sabe. Di Siwa Kerana. Siwa Kerana. Di Sekar aja. Di Sekar, nggih, betul, cenah, cenah. Pupuk-pupuk ngajak pananaro. Nggih, betul. Ngajak bungan sana. Nggih, betul. Pacah, pacah. Bapa sing masekah. Nggih, betul. Suba lesu panyuriané saru. Jadi? Jak taplak pangkening. Nggih. Jak pananaro ngajak bunan sauna, tempat jelap di kota. Seket-seket tuh mau kupang gitu. Jelék atin bapa peti griya. Edan. Awinan bapa besar, tekén meno. Ento saja ngejin pes kadang-kadang. Udah dados. Lebarak-barak aja. Oke. Oh, pang jelas nggih. Oh, bapa nak sing kimud, bapa per. Terus terang. Terus terang apa adanya. Oh. Uri. Nah, sapunapi mangkin niki? Inget aku kudu angkat marang budine sira Sang Empu Banyu Kuning. Patut? Aduh, sewala pada. Sayuwakti. Bang milu aja bapa. Baru. Nggih. Belah ngono kok Prawata Wiku di jagat Galuh. Patut. Sami padi perintah kita sabda bupati kan. Nggih. Dini suba mentu pidukan Ida Sang Prabu Galuh. Tapi mawinan duka Ida. Apana ada ulama selengah mesek sing teka. Aduh, dan sana dan Allah penampen Ida Sang Prabu. Oke, dan beri. Merasa keturangin, merasa ketaruh. Nggih, sayuwakti. Kamu bakti Ida kelawaning Sang Wiku. Ada. Wiku nika sing gadanan. Sira. Sira magelar Empu Maha Balian. Uli di jagat. Kaliasa. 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 Aduh, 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 aduh. Nih, ketika apa kita? Nggih. Mintonin. Aduh. Ngelokan. Natasang. Kesujatian Wiku wetu. Nggih, saya benar. Kang paling kengkeng tadi Wiku paling sakti ya. Aduh. Nggih, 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 nggih. Apa sing meneh buyut mulih kita? Sayuwakti. Anu sadari sira Sang Nara Raja. Waduh. Betitah bahwa patih. Nggih. Tangkiling patih. Nggih, panggihan titiang. Dimuto apa ing Sang Sinatria. Waduh. Arep kena kunang sira Mahapatih. Nah, nggih. Panggihan titiang sareng belin titiang Naga Gusti Patih. Sane mungkin malungguh, malungguh bareng. Nah. Nggih. Apa uli uli griya? Ah, nggih, terus. Nunas siji, nunas siji, mangga siji, mangga siji. Mangkana sadyanira. Nggih. Inggih. Keto yen orta wae. Ada kone ditu di jagat Kaliasem. Wenten sulinge. Saja ada Sang Wiku sane maparab Empu Maha Bayak. Maha Bayak. Inan sakti kone itu. Oh. Jani ya, jani lan jani dap-dampal panyake. Dap-dapang ni jani kengken patut iraga madap-dap. Nah. Kadi panika Ida Nalingsir. Sampun. Pang sida nyan mesti kijap dan kengken selehang malu jagat. Jagate. Kengken situasi. Benar. Yen kengken jalan. Nah. Waduh, waduh, waduh. Samurat. sing ngigel. Iya. Tumbén ngigel sakit bangkiang cangé. Ci mara kéto. Tuhan, mohon tenangkanlah ya. Bungut ci ya. Men to cara viral-viral. Panak cang kéto. Tuhan, bisakah kau turunkan hujan? Bocor rumah cangé. Terus sing lek nadané to. Ci lengeh ci. Sangra malu. Sangra. Tumbén ketemu sih kéto. Benar. Pangastungkara. Oh. Om Swastiastu. Ci ngomong lengeh ci. Adi lengeh. Kéto, Boci. Kéngkén. Ci ngudiang to. Oh, iya. Kéngkén. Kena anu né, kena corona. Isolasi to. Mati, mati. Sekali celemik, tolong diganti niki. Adi sing nyak masaut baru ngorang Om Swastiastu. Jumunin malih pisan. Sira tan masaut tiang bawakan motornya ilangé. Aja jumunin malih pisan. Om Swastiastu. Hah? Om Anugraha Kratapo Yantu Wiswanta. Semoga pikiran baik datang dari segala arah untuk menunjang karya yang berlangsung. Segitu. Tepuk tangan, demun. Aduh. Teko? Aduh, nak teko. Oh. Nyén, Cang. Ci nawang bangkung. Nawang. Tepuk ya. Mana nawang bangkung, kan? Nawang itu nah. Waduh, ini. Masa Mona mau digituin? Wih, jijik, masa ayo, Pon, ayo. Coba kéto. Men. Cang, ngono. Ci malu. Ajak ngobrol. Oh, ajak ngobrol. Ci seken né, ci liman ci misi mai-mai, bin. Pelih cang to. Pelih. Cang matakon ya, Ci. Kén. Né limané né. Liman ci, eh? To limané né. Liman cang, eh? Cang taén nyilih liman ci orin cang kéné. Kan sing taén. Bener, Cang. Nén lah malu né. Kéngkén. Sangra to né bener nu. Bener apa nyangro? Ujan ci kéné makané. Jit cang genit. Ulian jit cang genit kagagas cang malu. Aluh to. Kéngkén. Bin mani, oh, semengan, oh, ngalih ci Pertasop. Meli ci Pertamax itu. Bener? Jangin wadah anu penyemprot itu. Ah. Semprot jit ci pandu. Ces, ces, ces. Yén kok semprot ci sing kéné cang to. Percis lo. Cara apa? Cara cicing, eh. Kok ci jahat gitu? Besekan ya, sa ci tumbén sadang atau orang ayah dong aci dini. Mun tawang, pelih cang to, pelih. Pelih. Cang matakon dé cepok nah. Nah. Saksi nih, saksi nih. Nah. Cang aturang pangastungkara. Bener. Nyaku pang tangan. Oh. Pelih orang ci. Pelih. Udah cang agas dia. Mai, mai, di sini. Pelih. Pelih. Cang matakon dé cepok. Engkén. Né limané né. Liman ci. To limané né. Liman cang, eh. Cang taén nyilih liman ci orin cang kéné. Kan sing taén. Mang Beno. Né limané né. Liman ci aku urus ajak cang. Oke. Bener kan Mona ya? Bener ya? Itu tangannya siapa? Eh, jangan, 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 mau dong, jangan, mau dong. Jangan. Adi? Ci liman ci. Sing Mona lén. Dona gitu naik. Nah, ubah-ubah ci ada naik. Mau mengganti? Ini bungut ci. Bungut ci mengganti. Ih, masa Dona apa Mona? Dona. Ya, kan ci A. Dona. Dona. Don. Don. Nah. Nah. Nah, Don. Ada cang ci kang ngerti ya. Do, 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 jangan. Nah, nah, do, nangis. Jangan nangis. Tapi ané paling jegég kan di samping makacamata, itu jegég. Cén. Oh. Wéh. Ongam lali. Oh. Ih, pitak cenik jebuk cang. Jani kok lebar? Itu namanya sebabnya, namanya ci ada sebab akibat. Ada sebab akibat. Makanya yén pidané kan terus man melali. Man melali. Sekat corona kan ngoyong di umah. Mesekep. Mesekep. Oh, apa men yén sing makan kan gaé. Wah. Berarti jani bimoli ada ani tuh. Ada bimoli. Biar mokoh, yang penting lincah. Benar, mai. Benar, mai. Ini coba takon adin. Udah mulai itu. Sing jangan dari panak itu. Hah? Cidok. Nyit awak kan. Nah, sing boleh bengong. Dogén sahabat di sandal. Minjem di boleh nih, takon kan lo ke sini. Masih boleh ngelodan ya, nih. Itu nak cik itu. Kasih pantun boleh? Boleh? Aduh. Kawan bangun ya. Soalnya pakai masker. Coba dibuka maskernya. Yo, sing tadi prokes harus tuh. Makanya ampura niki nggih. Apa prokes tuh? Protokol kesehatan ampura niki. Sampunan di-upload nggih. Nggih. Jangan diunggah, Bang Yang banten sareng canang banten unggah nggih. Foto Bang Yang pun unggah. Cido nak gitu. Boleh dikasih pantun? Boleh. Kéné cara. Iya. Cara mau kecacing. Iya, kan tumben ketemu wanita cantik kan dirayu sebentar ya. Minum jamu di pinggir kali. Cakep. Dekat kamu nyaman sekali. Hai. Baju batik indah warnanya. Cakep. Kamu cantik, siapa yang punya? Ijo WC, ijo WC. Ijo WC. Jangan ada WC. Anyang-anyang. Jangan bisa merayu. Dona, ya. Ya, ya. Dona, Dona. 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 Yén né, yén Yén Dona sing ada ngelahan. Sing ada ngelahan. Oh. Yén beli Dona sing ajak nih cang bin. Oh, Dona, Dona. Oh, dadangnya. Oke. Dona. Dona. Nasi jang, nasi jenggo misi cetik. Artiné? Bangko, Dona. Bangko. Dijo keluasan iki. Nasi jenggo misi cetik bangko. Panak kucit sih. Inggih panak céléng. Yén pantun cara cang tuni. Baju batik indah warnanya. Oke. Kamu cantik, siapa yang punya? Benar. Nasi jenggo misi cetik, kemudian bangko. Bangko. Dijo ci peluasan, telung balian, daksa balian, dak ci bangko misi cetik. Maksud ci? Ci, misalkan aja rumah cang, ya. Benar. Beli nasi jenggo. Benar. Srek, misi cetik. Engkén ya? Bangko. Ini kan pantun liak. Pantun, pantun liak nih, Don. Pantun liak. Sing itu, ini kan sebuah pantun. Engkén dong. Nasi jenggo misi cetik. Artinya? Wow, kamu cantik. Oke. Cing. Ikan lele di betén ada temuyuk. Artinya? Beli sing bertele-tele nganten yuk. Eh, bang bisa. Ayo. Ikan lele di dagang lalapan. Artinya? 7.000 sih. 7.000 sih. Misi nasi, yén pertama ben 5 tali. Mai malu cang matakon. Nggih. Ci nawang tabuan. Nawang? Wet ngiga ngalih tabuan nah. Ujang tuh. Sesek jet nih. Aduh, kebenaran cang sibuk. Kebenaran cang sibuk. Yolas cang sibuk. Nih Wahyu rene. Yo, nih tabuan yuk, sesek jet nih yuk. Ci, masa gitu? Apa tuh nih? Nah, ikan lele di dagang lalapan. Oh. Kemudian 7.000. 7.000. Artia, artia. Inggih. Ikan lele di dagang lalapan. Artiane? Beli sing bertele-tele, masak kapan yuk? Oh. Ci sing ngerti. Masa sing ngerti ya? Oh. Gedeg cang nih. Ulian, ulian cang gedeg, ci sing bisa ngartiang, kuwi colek cang nih. Masa oleh kok, eh. Mari oleh kok. Masa cang sing dong, Dek. Ci kok dong, Dek? Masa macan tuh. Ci sing bisa ngerayu tuh. Man tuh. Masa dagang lele di, oh, ikan lele di lalapan. Oh. Ci 7.000. Man tuh nak keco tuh jeneng. Ci, jadi orang. Karena tumben ketemu. Nah, ini rekam, ya? Rekam. Rekam. Ngenah di CCTV. Sing jalan aku. CCTV tuh. Jegeg-jegeg bajang itu. Ayo. Oh, ada baju kuning. Ada baju kuning, ada pantun. Ada pantun. Oh. Good morning, Surabaya. Artinya? Baju kuning idaman saya. Good morning, selamat pagi. Artinya? Baju kuning dagang sampi. Wah. Yang ini kan luwung. Bajang-bajang di banjar saya luwung, teman. Di saya dulu luwung. Bener. Bajang-bajangnya konyang lulu. Lu tau kan sih? Aho bajang-bajang lulu, masa muani bajang-bajang nih? Boleh cang ngomong. Men, masa keni jegeg-jegeg orang sih dagang sampi? Oh, apa lagi ini? Ini, Cek. Sampi. Ya, berapa nomor WA-nya? Apa, apa? Ané jani-jani itu, wah, wah. WA liak. Oh, berapa nomor WA liak? Oh, ih, belek. Cek belek ya, cang. Dijo, cek apa cang bener. WA, WA. WA. Berapa nomor WA-nya? 081, lanjutin dong. Ya, nanti berdua di belakang ya. Kalau gitu, di depan aja. Depan jalan. Ci sok kena matakon-takon. Udu ada ané. Ya, ini. Ané baju kuning, makaman songkét. Oh, kaman songkét masih. Dijo lekang songkét. Ini baru songkét kaman kéné. Iya, kaman songkét nih. Songkét apa? Songkét paku baru. Oh, baru kena cakrak. Dijo ngecak. Bebas. Ci ngelah bangkung. Iya, iya, iya. Putu ada ané. Putu nyén. Putu, Putu namanya. Oh, kan? Putu. Putu siapa? Putu Rusing Nawang. Rusing Nawang. Ci Putu Rusing Nawang. Maka dari itu, kali kita berkenalan yuk. Gimana? Oh, sing nyak kayak gitu. Ini tunangnya atau nih jago cang nasi lemot gitu. Udah punya pacar? Belum. Berarti udah nganten apa sudah memanaan? Ada di siang memanaan. Apa namanya? Bong lah panak gitu. Sudah melahirkan. Masih bajang? Ya, jangan takut sama Om. Ini Om ini, Om Swastiastu ini. Namanya siapa? Siapa? Nggak kedengeran, siapa namanya? Beda. Saru, Ci. Coba, coba, no. Oh, ya. Siapa namanya, siapa? Anggun. Wah, Anggun C. Sasmi. Lu lén tuh, Anggun. Sesuai. Boleh Aji kasih nama tambahan? Prajani Aji. Tetap pasang cang nulis. Mana zaman jani kan bang aji-ajian tuh. Oh, benar, jangan ben dua. Apa? Ji nih. Aji. Aji Ji. Benar gitu. Boleh Wi kasih nama tambahan? Boleh nggak? Boleh, boleh. Wi. Wi. Wi gitu loh. Ci ngerti nggak, eh? Ya, Anggun, Wi kasih nama tambahan di belakangnya ya. Anggun Diana. Iya, wah, Ci. Saya ini mengubah, cang memberikan tambahan nama. Ini maksud situ. Anggun Diana ada arti. Artinya? Diana diam-diam menarik hati. Ah, benar. Karena cang sayang. Oh. Ini Diana, diam-diam menarik hati. Jadi Ci diapet. Diapet. Obat encret. Ci macam-macam, Ci. Maksud Ci? Ci tuh nak gitu. Jadi lagu nak sing jak dua. Ah, ora kok adone dini di Kaliasem. Di Kaliasem ajak. Iya. Wanita pujaan hati. Iya. Wanita cetar memahana. Uling Karangasem. Bener, paling cocok. Uling joh niki nggih. Uling joh. Niki gén uling joh stok regina. Madi olas nih. Uling Karangasem. Niki uling joh tumben kayak mai. Bener, apalagi ngoyong malu. Engkén. Pas malu nah. Engkén. Mula mini kéné nyang gedang. Nak biasane jumah yang diguling nak tekoh. Oh, mungkin karena musim hujan, riret kok. Ah, menyesuaikan. Mula bagus. Bagus gitu. Bénjang ya, wénten kesisipan, ampun tiang sisip iki. Mati cang abu guru piduko, mati kadang-kadang walet hujan gedang sih. Tapi sepan ya, mini. Mini. Cocok. Tuh, gek itu deh. Gek. Gek munti. Nah, udah Karangasem munti tuh. Karangasem. Jo. Tuh, gek. Karangasem, Jo. Gek. Oh, mai. Hah? Oh, sing jo, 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 jo. Iya. Jo, jo. Tegak motor, gila motornya. Pegat, pegat gas itu. Gas itu. Bisa dengan semua gede, semua gede lagi bersama kalian ujung gini, apalagi cara dari gini, kalian ujung gini, yang cuma biasa lawan jalan, yang nggak pengaruh sedih, nah, ada di sini, jangan ujung ini ada apa? Iya. Ada, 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 apa? Sing apa maman lemon sebenarnya? Sentrak, kawan. Sing cara knalpot brong. Tang, tang, tang. Tuh, Gek. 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 Ya, kamu jangan seperti itu dong. Hargai seorang wanita ini, kamu apa yang menjelek-jelekin gini seorang wanita ini, apalagi orang jauh ini kayak gini, jangan seperti itu dong, hargai dong. Kamu tuh gini, apalagi hujan-hujan gini udah dulu biasa minjem ngobrolnya seperti itu dong. Iya, iya, kene dia pedih aja. Ngegas yo. Tuh, Gek, coba pelan-pelan ngomongnya, pelan-pelan. Iya. Oh, gitu kan paham. Wong, Gek, dengar. Tuh, Gek, di mana? Li. Ajan, kamu jorok sekali, nggak boleh seperti itu. Nah, kene apalagi di pura nggak boleh jorok-jorok begitu, nah, ajan. Aku nggak ada jorok. Kau jorok, Cin. Kamu yang Men busana yang orang lili kita nih, dia pakai kain, kata mana nggak beli, kita ada nama, ada singkatannya li. Oh, traveling kok tak jangan. Cik traveling. Gek. Iya. Ya, di mana, Gek? Ajan, kamu kan ngaling-ngaling kayak gini, pas nggak boleh kan ngaling-ngaling gitu, nawang antiang nih, nawang antosan, tunggu nawang, apalagi ini acara luar biasa, ini acara undangan gini, ajan kamu ngaling kayak lagi mau pes nih, tampil cantik, apalagi di gunung Mengwi gini, nggak boleh lah kalau aku salah saing nawang. Makanya kamu cepat keluar, ini bajang-bajang bagus-bagus sudah di depan, tak jang. Dikejar keluar. Tak jang, di luar aja, Gek, di dalam gede tanggung jawabnya. Di luar. Nang, beli maksudnya dija pesuang gitu loh. Di sisi. Oh, di sisi pesuang. Oh, yang di tengah gede tanggung jawabnya. Apa sudah bahas beli? Dasar lelaki ya. Iya, kamu beneran ya, kamu ningehang betul tuh ya. Dia di sisi bedik tanggung jawabnya di tengah. Li. Iya. Ini masa yang besar aja Kak Mangku, Li. Wih, Kak Mangku nesak. Ajan kene, Gek, Kak Mangku butuh supri gitu ya, nggih. Kak Mangku sekalian sareng kene-kene, Kak. Wih, letah jangan letah. Ya nang apaan, Li, letah? Men, cara nyi jadi sutri tuh. Kenapa lah, nih? Apa yang salah, hei? Aku nih perempuan, jangan apa yang salah? Rese. Mari kita perlu pembuktian, pesuang kamu jadi perempuan apa? Hei, Bang Baciri ala karena dasar kata. Benar. Jadi di dalam tepuk tangan, Bang, apa yang meriah, nawang? Oh, tepuk tangan. Oh, boleh, oh, tepuk tangan. Dewa Ratu. Jauh-jauh yang oleh bumi Karangasem, Giri dan Gunung Agung, mengoplok ini, misi hujan balas, kayak kemenangan, aman, tepuk tangan, lagi nama koncen, gitu. Men kéngkén maksud lo, he? Men sajan kaplek, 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 kurang semangat, sayang. Kurang semangat, malah bisa orang semangat, loh. Bang, bang, semangat. Nah, angguang tuh yang penting ada kan tepuk tangan kiap ya, Rep, nih, makejang. Dingin, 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 oh. Dingin, dingin. Li. Ya. Yén kéto sayaga, sayaga né, binatang film lakar medal. Binatang film, pendoranan fauna, ada. Bojog lekad. Bintang film, bintang film. Oh, bintang film. Film. Ayo. Bulan purnama. Tukang apa, tukang kecil? Jagat semangat. Ayo, Gati Widyadari. Dayo ngati lama-lama lentong. Pas. Kéngkén tuh, kéngkén, kéngkén. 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 Kéngkén maksud panitia ngejang tiga atugel-atugel gitu. Cih, macam-macam. Wih. Awak-awak ini. Adi kawak. Oh, tawanga penyek ke kéné? Apa penyek? Apa, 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 apa? Penyek. Penyek. Ih, penyek, benyek, benyek, benyek. Itu nak orang benyek. Benyek, nah, tuh, cokoten ini, cokotennya, ya, kéné. Cokoten, ya, cokoten tuh kéné cokoten. Menapa ada ini? Jejekin. Jejekin, jekin. Wih, jekin. Ah, ya. Li. Engkén. Iya, namun kéné teh aliang gumi Menguiné. Engkén, engkén, engkén. Paling kajen deket kelod. Ané ngampleng-ngampleng melang nyanan lumutan nyanan bajuné di malik tuh. Ada juga cara kéné. Yén aliang sai ada juga cara kéné. Yén alih dini di saya nuling kaja kekelod. Oh. Sing ada jegég cara kéné. Di jumah cang ada jegég cara kéné. Ada. Ada. Kéngkén ya. Di Sulena dané. Nyén to Sulena? Tuh. Alam semesta raya, kejegit, kejegit, kejegit. Oh, ini bawa alarm. Ci datang, ci dua. Wéh. Mau berangkat. Jak nénénan, nak bobo berangkat luas jauh dan nu masih rambang-rambang. Aduh, apa nénénan? Awas colek giginya, Nan. Ken. Waduh. Nah, oleh Doni yang duduk-duduk nak cerai-cerai kéné, ajan masa suka bahasa kéné, "Mbok, nyak dadi mémék baru yang, eh. Oh, nyak dadi mama baru yang, eh." Sayang. Jangan gitu, sayang. Jangan bapak am, ayo, Ren. Wayan. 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 Ih, ya. Susu nyangké kadi nyoh gading kembang. Jegég, nah. Kénkén maksudné nang bapaké mara yang dini. Nenggil kéné perjani ngematiang roko. Kemudian, Pak. Pak, ngenjek roko, Bin. Ngenjek roko. Roko di WC-an gitu. Pak, Pak, ampunang kénten, Pak, ampunang tiang bangun né gedénan, Pak, nggih, nggih, né mawaran né barak-barak niku dén, Kang. GR nih, GR. GR kénkén maksudné. Men, nah, jan. Nah, ngecek itu, ngecek ya. Ngecek apa? Ya, lu yang biasa nangkap. Nek mi dia ratu. Burung bujang nesak. Iya, banyak angin ternyata. Aduh, Déwa Ratu mula kéné-kéné aja nak. Kéné. Padahal aja. Aduh. Aduh. Nggih, Pak. Ampun masuwé, Pak. Wah, tadi masuwé bunyi. Mencekoh-cekoh yo. Sing, ulian kéné nama ci udaranya dingin. Oh, gesit guminé dingin. Apa gesit? Gesit kena ci. Eh, gesit tuh nama ci sponsor motor, larinya gesit. Yo. Gesit tuh dingin nih, mada ya aja nénénané embuh dogén bungut nénénané badungé nénénan. Ah, aja. Ini cara di Karangasem kayak gitu. Ih, gesit gitu loh. Ada yang gesit dingin gitu. Ben. Dingin biasa dingin motor ya. Nah, gesit adané. Ah, gesit, gesit yang pedagang di peken tuh. Isi be siap. Sit. Sit, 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 sit. Oh, sit, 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 sit. Cina wah tangkep, Cina wah tangkep. Jujur, kéngkén. Cang uling tuni. Kéngkén. Apa cang makelo sing taén ngigel, apa mula cang sing nawang angsel gamelan? Nah, yén mau kéto, cang pelih nolih. Adi, adi. Cén anu nolih cang gamel apa cai to? Ija lakuna panitiané, Pak, melang niki, Pak, tiang nak ngayah mriki nyan setrum bungut tiangé, bin, memang kesana. Déwék kéné sing misi setrum, makabel karo setrum. Ini nak misi batu rai, né, nak misi setrumné. Batu rai. Eh. Bungut nyi batu rai. Men apa ada cara Badungé? Baterai. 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 Bé, cara tangkih muda baterai. Men batu rai. Ya, kan nyama kenyam tuh deh, batu rai. Oh. Abad batu rai, agak lanjut batu bulit. Manut tangan capek. Wih, selfie. Sadar kamera apa gini? Lebih moto, Pak, lebih moto, Pak. Nyén awang nyén adreke, Pak, adreke. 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 Eh, sing misi ke adrek. Mi adrek, sing ngerti. Jadi sing ada kata adreke. Hah? Cetak. Oh, nyén bilang nyetak. Nah, ada sifat aku cetak. Rupanya cetak ke. Lu cetak ke. Bungut cetak ke. Ini lu, ini andro dong kan aja bungut Karangasem yang boleh lebih-lebihan. Nah, nah, nah. Aja. Pragat, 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 pragat. Pak, adi motret di kamerané, adi duur betén, adi misi belit, Pak. Tuh sing belit ya, Tuhan. Apa? Tuh mula jongkrak bapak itu. Jongkraknya itu ada. Bapak. Mara yang goyang-goyang monto jeg pesu dongkrakné. Aduh, eh ternyata bapaké ngelah perusahaan. Perusahaan apa? Dagang gula. Gula. Dagang gula. Dagang gula. Gula, gulengar. Eh, dia macam tadi sih. Wih, nyi gulengar. Kéngkén? Mataram. Mataram apa tuh? Manis tanpa rambut. Beda dong tadi. Eh, tapi ada macam-macam bodyguardnya nggih. Ini man langsek mesné. Iki. Pungkak mesné. Langsung mesné itu. Pak Jegadeang kan niki adané di Prajapati dadi, Pak. Ya, Cak. Oh. Cing apa? Ih, kayaknya Cak sedang tong, tolong gantikan tuh. Tenang. Jangan magelo. Sut, sut, sut. Eh, kamu ada kemana? Semua pada pergi, Mon. Bersih, kenapa? Oleh duni pijar karena paling nyuwun. Weh, dija-dija yang liku tuh mau ke belakang, suwun. Masa, suwun, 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 suwun. Jang jejak. Adi jejak. Cingak mana mangku nih? Maksudnya? Kéngkén? Pantes, Dul. Duni Ratu Ayu sing isi rawis. Adi gitu? Isit mangku. Eh, macam-macam, Nyi. Tapi yang tiang dados sutrian. Nih, nih, kan? Boleh, kan? Nih, kan? Ada. Cek. Nih. Nih, San. Bani nyi ngwalek ke rumahku, gitu. Cek, cek. Ah. Nih, sing dadi apa-apa. Cocok, ya, jaga jarak. Jarak jauh, jarak jauh. Wih, bungut di jarak jauh. Jaga jarak, jaga jarak. Eh, ajan, yén tiang, oh, yén tiang dadi sutriné mangku. Ah. Bilang semengan mara matangi. Bener. Alapang yang cepaka. Bener. Jin yang cepaka dari sini. Ada juga. Nyadong kali, ada yang kalau ada canang. Ternyata lagi jak ampun. Iki nih orang nih. Oh, ada iya. Iki Karangasem mana? Nih, Karangasem jongi, bikin di poan lone. Wih, wih. Ci Jaduk, yang ngwalek mangku. Ya, Jaduk. Yang ada sing ngwalek mangku. Orang isin. Saya sih kita. Ini ya, benar, eh. Tapi luar biasa, nawang. Eh, main, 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 main. Eh, Bang, main. Duduk, duduk, duduk. Eh, duduk, ada cinta. Kengket, kengket. Eh, kasih nanti, Pak. Jaga jarak. Jaga jarak. Nyi tengah-tengah, cang dini mara ada unduk. Nah, nyi kan mara teko. Ada tumben angan tiang ayah ke gumi Menguiné. Oh, Menguiné. Nah, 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 bungut. Eh, yang sama yang dogan nih, kina bibitnya agak lebihan, nggih. Lebihan. Oh. Lebihan mataku. Udah nyi ngelah bibit, ada bisa lebihan. Munyené gitu. Nah, karena kéné gumin Baliné né bedangin lebihan ngansan ngaung, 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 ngaung. Jeg kuangan deket bedauk kuangan. Eh, eh, sih kena dagang mikir ini. Oh, nak dagang nih? Hah? Nak dagang? Iya, nak ngadep, ayo. Oh. Nyi, itu nak gitu. Hari ini bisa lalas sih. Pedagang gitu. Tapi yang pikir-pikir yang ngomong ya nak Karangasem bahaya sebenarnya. Maksudnya bahayanya? Bisa embayan kecil. Banyak embayan? Iya. Cang koné man melali ke Karangasem. Hah? Melali mara cang melali berapa jam itu sakit ya cangé. Adi gitu? Wih, wow, ragané mriki. Makijep-kijep majong ya cangé. Oh, isi gitu nih. Ao. Embe, kanti bungan mantet karo kang nyacadé nang Karangasem nih. Ajan ketimbang ini di Badungé pi Déwa Ratu yén uling bumi Badungé ngomong di Karangasem, Bu. Hah? Cara busané, hah? Ketang purnané, Bu. Bener. Gek, beli lakar kaya, enjak inget mabanten. Oh, bener. Yén di Karangasem. Bener. Sing ja mabanten kurenané. Iya. Bangka majekjek. Adi bangka majekjek. Gék, beli lakar kayeh, enjek banten. Sing kéto. Sing kéto. Cek orang beli lakar kayeh ke Jepang nyanan mabanten. Eh, cocok. Eh, di Bali kan udah ke Jepang mabanten. Di Bali mabanten, ke Jepang sing ngaé paspor, bin. Wéh, nyi nawang bangkung, nyi nawang bangkung. Nawang? Tuh kéto. Ya nang jelema. Melengah. Wéh, maksudné tuh kejep. Cuman ia misi lantangan mina bedik donan ke Jepang gitu nawang. Ngomong kan kejep, lo misi ke Jepang. Jepang. Mas repot adané nyi mangorta tuh. Beneh, cang beli. Jelas kok, cang bener, cang. Ke Jepang. Nah, ci bengelah guminé ci. Aja né sekangu yang dini. Wih, sekak. Eh, sekak. Yang keren bahasa orang yang nah. Wéh, sekang. Sekang itu apa? Sekang. Itu nama ci. Apa? Kang, ada di tengah pasih tuh. Oh, kang. Karang tuh. Karang. Umahé karang. Nah, orang ya, cang pasti kenyal-kenyal ngaba uling Sakah mai jep ni kalau orang yang buangin nah. Nyi ngawang-ngawang uling Sakah. Kéngkén. Dakon nanya tuh. Iya nih. Ngawang-ngawang. Nih, baru uling Sakah. Nih, panak bayi nih. Kelian nih. Nih, panak bayi. Bapak kelian nih, kelian. Bapak keliannya. Nih, kelian désa nih. Kelian désa nih. Iya, macam-macam. Nah, sing kéngkén, Pak, payu mitra, Pak. Wéh. Nyén nawang bin mani di désa nak apa ngresigana WC, kéto. Wéh. Nyén kan sing ngalih bondrés gitu ya. Yén jak nyi tuh rugi. Kéngkén. Beda nyi jak yén dini, oh, yén dini kan beda. Beda. Bedané dija? Yén dini céwék. Céwék. Mara cék pasti wék. Bener. Yén nyi cédok. Cédok. Mara cék pasti ngeléndok. Jeneng sing ada sing ngeléndok nawang. Ih, jangan salah. Kéngkén. Ih, kéné-kéné jujur kan, nggih. Yang nak bawa operasi nawang. Operasi nyi? Ih, jangan sedih. Yang nak bawa operasi ke luar negeri. Baik. Beli nawang rumah sakit Kapal nih yang kurbanggan. Sombong. Keluar. Yén yang sorry nggih, nggih sorry. Muka tiangé niki ke Korea kénten nggih. Nggih, karena sambilang tiang mabanten kénten di nak tukun karang tiang di Korea kénten. Meh, tukun karang nyi di Korea. Iya, makané waktu penampah Galung nih. Penampah Galung. Men kita Baduy kéto, yén dia kadang asik penampahan Galungan nih, bin datang orang penampahan Galungan. Nah, tuh sudah. Makané Rejang Renteng yang itu Blackpink itu Rejang Renteng yang itu. Baris gedean yang itu anu BTS, BTS. BTS gitu. Iya. Makané dia sedih, Bu. Ini lu, ya Rejang Renteng ini Blackpink, kéngkén Rejang Renteng. Benyah lah tuh. Makané yang kamu kan operasi wajah, ya operasi rahim yang tawang dija. Dija operasi rahim. Amerika. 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 Sing ngerti. Kéné mau, amun bebungut Badung ini nak mula kéné ya. Tidak bisa kita pada daerah sapi wisata loh. Sapi wisata. Daerah sapi. Daerah pariwisata. Oh, ini maksudnya daerah pariwisata. Coba ya. Nah, coba. Ini sapi wisata. Tapi yang penting misi ta aja di, tidak bisa itu loh ngomong pronunciation. Wih, pronunciation. Ini tuh, Dona nih saya nge-MC, benar munyiné tuh. Oh, benar, benar. Ini benar, ini of course ya, honey ya. Iya. Iya, because together yesterday, yes? Yes. Yes. Why? Why? Cang harus kéngkén ya nih. Why? Because I have to go in WC in the deep itu. Why? Yes, in the coast, in the band, in the wing, Amerika, Ameriki. You Amerika, Ameriki, you bencong, no? Amerika, Ameriki. Bencongnya Amerika, Ameriki. Bé, bencongé Amerika, Ameriki. Cegebuk nasné. Aja nih cewek original orang yang operasi naik ke Amerika. Amerika. Berhasil. Berhasil. Oh, iya, jangan sedih karena jujur aja ya, kalau tiang di rumah nih ke, mémék tiang ke selalu masih mangkin kan ngigel, gék nih abah pesta sejuta. Amun sing telah dia mulih. Ya gitu nih. Bukannya tiang sombong begitu nih, mémék tiang ini. Saya sombong deh. Mémék ini gitu. Kok bibi ada yang tangah di warung sebelah rumah gitu. Ih, oh, itu lah nih. Ini maksudnya tuh. Oh, cincin ayah itu. Nyén mayahin. Oh, siapa mayahin? Sing ada. Ada orang-orang. Nyi utang. Nyi bungutnya cara séla. Ada ya? Gepuh. Eh, ih, jangan sedih, séla tidak semua. semuanya gepok yén bé jang telan di kemasan itu ndak dadi renyah to nonton nawang. Ah, jan makanya ini sudah original nih, sudah original. Gitu loh, sudah merahim. Sekarang tapi gagal. Neked di Bali gagal, itu berhasil, neked di Bali gagal. Adi bisa gagal? Masalahnya. Neked jumah. Bener. Nyak cang beling. Beling yuk, kan luwung sing gagal dong. Lekadné bé. Kéngkén? Kucit. Oh, mantap. Ternyata cécék rahim bangkung. Begitu matuan cangé lané mantan matuan cangé sih gitu. Oh. Dia lamun sing yén kurené ngidang melingin kawin suntik kan. Aduh. Cang sing nyak kawin suntik. Adi gitu. Aduh, ibu-ibu bajang-bajang gégé ampunang nyak kawin suntik. Adi gitu. Cara pisagan tiang dah rumah. Kawin suntik godél pesu. Ih, kawin suntik. Wih, adi, kemudian yén kawin suntik yén ngorang di beburon, aw suntik kok kéto dadi. Yén suntik sekan nak arep kawin kan harus mesuntik mula. Apa nyuntik? Seneng itu nak kéto nawang. Bukan ketemu rayu. Oh, rayu. Oh, dia rayu, rayu. Rayu. Hai. Iya. Halo. Kéngkén? Jejeh. Adi jejeh. Cara delod umah cangé. Kéngkén? Kéné mau percis dadong. Nasi jenggo misi cetik. Bangko. Ya kan masa gitu carané ngerayu, tolong dong hargai. Contoh di sini banyak anak-anak muda nih, kawula muda di sini. Pasti beliau. Kasih contoh bagaimana cara merayu, kayak cara merayu begini dong. Nah. Sayang, beda sok-sok kan kamu ninggalin HP ya. Ajan tunang kamu sing ngelah, ha? Ajan. Oh, itu kok ada nenek gagal gini, putih ini. Tuh, nak, tuh, ada di samping, di samping tadi. Ya. Ah! Tadi, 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 tadi. Mana nih? Bapakmu nih. Seken. Seken nih bapak, ah. Aduh, agak sing mirip carané kéné-kéné, oh. Aduh. Kéngkén dong, kéngkén dong? Déwa Ratu. Kéngkén Déwa Ratu, kéngkén maksudnya? Ini madan lelaki zaman sekarang. Kéngkén? Lelaki hitam-hitam manis. Hitam-hitam manis. Yén orang sugar daddy luung masih. Benar. Hitam-hitam manis, manis setelah garang semut selem nih gitu. Aduh. Rayu tadi. Tapi yén yang man kumis nih kéné, bé. Ah. 3 hari 3 malam cang sing bangun, oh. Emi, masa? Dugas tiang ketemu. Adi nyebak. Adi nyebak orang ini. Adi nyebak orang ini. Ngelem ini. Nah, misi sing masa sedih ada sing nambah. Ngerti kan? Tumben rayu jak cewek. Oh, tumben dirayu sama cewek. Biasanya apa? Janda gitu rayu. Rayu, rayu, rayu. Beli. Andaikan dugas tiang. Nah, ini kan tepuk nama. Sor, sor, sor. Mama milu. Orang boleh mamamu. Dugas tiang ketemu Bali. Subat. Pulas tukang damel. Duknya mana nih duknya? Wadi duk nih kajar, duk. Duk, bukan bunyinya kan duk gitu nah tuh. Kasih kelentuknya sekali-sekali gitu loh. Coba tes kalau gupaknya tolong, Pak. Bé gupak bunyinya. Bang, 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 bang. Dia saya pak nyanantuk tuh, berani nyanantuk kan itu. Ayo, coba gangsa, gangsa. Halo sayang. Nih, gangsa coba. Lo ugal lo. Oh, ugal ada nih. Ugal ada nih. Ugal ada nih. Reongnya coba mana reongnya? Nah, kejang, Bang, kejang, kejang. Iya. Kejang sebenarnya nih. Ini ngetes besik-besik ternyata konyang. Sing nu apa sing, nak karena meni petengah lemeng nenan biasanya nak besirep kerjaannya nu di pura gitu loh. Ayo, tadi. Apalagi tuh tukang gini, tukang reong gitu. Ayo. Dugas tiang ketemu Bali, suba ada rasa di. Weh, begawan! Buung, bejang, eh. Tak kene sonar sekali ngomong. Apa? Nih, kesekan magending kencang mah pusing nih gitu. Nih, gitu, li nih magending, li nih ngerayu. Harga belinya apa sih, nih, nah? Jun bintang. Nawakan titiang ka penabuh sareng sami. Sareng titiangé. Nggih. Tenang yang, Bu. Kéné to. Né penari sing lagaé sinau matekiak, énggalin, énggalin. Hah? Aja konyang sing lagaé. Jang mai ka pura, balik nak lengah mai. Kok cik kéto? Ngono dia orang sing lagaé orang. Magending, magending. Dugas nu cerik, beli niman adi ngambung. Di suba getah. Tunggu diang balik nimanin. Yén mula jodoh, tusing lakar kija. Tresnané teka, tusing ngorang-ngorang. Tuah wantah adi, né sayangang beli. Yén adi magedi, pasti beli mati. Dugas nu cerik, sujatiné adi muani. Di suba kelih, tunggu da dadi béncong. Yén mula béncong, tusing lakar kija, béncongé teka, tusing ngorang-ngorang, tuah wantah adi, né béncong sujati, yén béncongé mai, beli langsung magedi. Ayo, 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 ayo. Eh, ayo, ayo, béncong. Cocok, cang oleh Karangasem, mai ngayah ka gumi Mangwirit, dekat ini orang cicang béncong kéto. Eh, cang, ayo, cang, ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Kéngkén. Maaf, malu dah. Maaf, dah. Kéngkén. Kan pasti kéto to. Hah? Memunyi. Kéngkén. Kotak. Kelek. Ngilu, ngilu, ngilu. Kéngkén. Ngangsek, Bon. Bos semangat itu. Ah, janda nak kéto nang nyamanya béncong, udah nyama béncong né alus sih bedik nawang. Oh, alus. Hargai nawang, hargai. Alus deh. Alus bin bedik. Apa? Bancé, gitu deh. Patuh dong. Patuh. Misalnya tuh. Dan, ini jadi taman libur, taman kejang, man libur, segitu. Kéngkén. Yé, jogedin, jogedin, jogedin. Pang lebih semangat, pang lebih semangat. Misi joged. Misi. Iko nggak langsung ngibing. Pengibing pertama. Kiri, joged, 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 joged. Joged. Harus, harus, ngayah, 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 ngayah. Ngayah, ngayah, ngayah. Joged, ngayah, kerauhan ada hari ini. Nah, Iya, itu, itu. Iya. Taruh. Next. Sing alih angsal ya nih. Goblok dia dikit aja angsal lah. Oh, berdoa nih. Wes, ayo, ngerang, ngerang, ngerang. Masih bersama Sera Boyolali. Lebihan makro ini tuh. Ayo, ayo. Asli nih, bencah nih, asli nih, bencah. Hei, hei, awas, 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 awas. Ini, Pak. Iya. Iya. Ayo, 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 ayo. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Bos, bos, calon darah, bos, bos. Aduh. Ayo, ayo, ayo. Aduh, aduh, aduh. Aduh. Aduh, Bang Sopo dia carut. Tadi cang mau mulai calon darah mau unying, unying, unying. Aduh, aduh, aduh. Adi dakocan mau kan di penting. Wéh, nyi pangerti. Kéngkén. Menyesuaikan dengan entik gedangé tuh. Mini, mini gedang ada. Kondal. Aduh, luar biasa. Sing nyak, sing nyak, sing nyak, tapi ames. Déwa Ratu, Pak, ija lakuné Bapak, Déwa Ratu. Bénjang-bénjang, cingaké jogédé lo apa muani. Jeg gela, ban nyelak, nyelak, bakal kéngkén nyelak. Apa celak, Pak, patuh. Tapi otak tuh. Tuni pas kéné tuh munying tuh. Hah? Ada percikan api, cas, cas, cas. Au dingeh, coba cikan api cang dingeh, cang. Kéngkén, tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Tapi ngomong-ngomong, lepet bang, cang. Bén mani, bén puan mai nah. Kemudian. Ngomongin bén mani, bén puan. Kemudian. Keberikit beli bangkiang sapi. Tapi luar biasa. Bener. Malah ané umur-umur 30 tahun ke atas nih, ané sampun lingsir-lingsir. Ané muda-muda, dia ratu makejang cémén di bisa. Nih, nih, muda sih. Sek, sek, sebelah ujung, sek. Berdoa. Sek. Ah, ngukur kalangnya tuh. Apa malah tingkahnya ini jadi mana nyama cilap mai? Apa bakat tuh? Batu dacing. Aduh. Tapi tepuk tangan dulu buat Jang Rendra, luar biasa. Ini nyata nih, mari ke bawah, saudara jero klian, karena nika anggo wau, ané pengibangné paling heboh, boleh menginap gratis, kénten. 3 hari 3 malam. Wéh, mara busan nika anggo nyapak kliangé. Nanti dapat gratisnya itu, menginap 3 hari 3 malam di penginapan Rajapati, gitu. Bungut, nyi. Emang kemit ada ané tuh. Jani kéné, nah, jani ada nih, ada dini di Kaliasem. Kaliasem. Ngiring supermarket. Oh. Oh. Sap. Udah paman makadua. Ang, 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 ang. Oh, gitu, gitunya paman, paman aja dua. Nih, aku ngiring, ini apa dah nih? Seribu. Suka kaya neraka, lamun nang jani. Ngiring, liang rasané jani ulian apa? Ulian kéngkén ada ngerasa yang liang dulu. Sasuka dados pangayahan. Oh, sasuka nih, raga aku ngayah ini di Kaliasem. Kaliasem. Ngiring ngopi Kaliasem. Bayar? Oh, itu bayar. Jani kéngkén suginané jani melang, jani kéngkén jani. Tangkilang, Bang. Tangkilin baru. Jani semeng-semeng cara kéné nangkil kebiasaan. Biasa raga, apalagi raga yang di Kaliasem. Nah. Rasa jejeh sing ada. Sing ngelah rasa jejeh. Apa ngawin gitu? Nah, bener. Karena gumi ini gumi paling ngaé, kéngkén kan? Paling ngaé. Paling tenget, paling tenget. Nah. Idong ada ngelaran nara mangsa. Nawang ci nara mangsa. Apa tuh nara mangsa? Nara mangsa tuh apa ané ada di sema? Di sétra. Di sétra. Tuh ané. Aja lah. Idong ajang-ajang bangké. Iya, iya, makanya sakti. Bangké lanang aé. Tuni semengan cang bangké, bangkén siap. Cak nyén. Cak, iya. Oh, siap idup, aku buka bangké. Tapi jani bilang, kan, tangkil jani bilang. Tangkilan, tangkilan. Nah, pasti udah nih, ret nyanan. Si bawaan hijau nyanan. Tegak, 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 tegak. Oh, ini sudah beres nih. Duh, singgih. Nggih. Kan? Mau maciri nih. Tangkil, tangkil. Singgih, singgih Hyang. Singgih. Hyang Betari, oh, Betari iraga ni dini nama. Empu niki mawinan sampun trepti niki panjak dué. Benar. Terus, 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 medal Ratu. Ngiring, ngiring. Do ci lén-lén. Iya, to sida. Oh, nungalaken Sang Hyang Panta Tata Déwa Kasunan. Ngatungasaken Sang Hyang Adjatu Sati. Aku sani nengkuhir. Wong suda. Siji. Wah, kita ning praja. Yéko gelar, Sang Hyang Panta. Wah, iya tata. Oh, coba, mainnya tata, bener. Main, main. Inggih, inggih, terus, terus, pada Ratu. Apa kalau sampun pupuk bupati? Sang Hyang Adjatu Sati. Wipraya Puter, Cakra Sangwar Mandala. Wali, nak lén lén wibawan ida. Pun ida medal nak lén, siap lén. Aja nang orang teka sing kunang panca gawe tata. Yén wong maksud panca gawe tata né. Eh, punapi? Lén, iya, Su. Ah, bener. Iya, kok ginelar sadaka, mari kandang raja. Oh. Apa tuh? Nggih, iya. Gitu. Apa tiang, tiang. Sing dingeh apa, cang seken. Apa mengaran panca gawe tata? Napi nika, Napi nika, napi nika, nggih. Belum kira rama nyebab tekan nganggo. Oh, terap nganggo sarira. Yén suba masuk ke anggo sarira. Ya, ke dalam. Apa, iya. Oh, menyatu. Belum kira rama nyebab tekan batuk wonten prana. Oh, dan meraga prana. Nah. Oh, bapa ngambek bayu di angan bapa. Bisa ngontrol emosi, bisa mengontrol semuanya, ya, Bos. Ada raga madwi jati. Benar. Lén lah, sing dadi latihan mau. Oh, nggih. Weruh idi ring sarwa baksa. Dadi bapa ngajeng setanan ati dadi. Dados ngajeng napi sahanane dados ajeng sekénten? Tukang sinengah, ha, hara legawa. Ah, hara legawa nika napi dados? Ayun, ayun dados kénten. Tapi ujang kucing. Yén suba perlu awak bapa ujang sing dadi dahar. Yén, yén perlu, yén makan. Kénten kanibal wastane niku. Semuanya dimakan niku. Yén kanibal, totonan, nara mangsa, sarwa bakso, ke bawah. Onyang dadi dahar. Oh, kénten. Yén sarwa bakso yang ageni api, paramadan sarwa bakso. Sarwa bakso. Sing kesahanan negara kayangka kayu, batu, onyang, idang lalap, kenya yapi. Inggih, sayu api, lalap. Yén bo ane kéto api, mara dadi kéto. Yén ane ida nak lén. Oh, kéto. Ah, tadi dong. Rama ya bapa. Ah, hara legawa. Ah, hara legawa. Apa né dadi ajeng ja dados. Iya, jak ida. Oh, ané tan dados. Sing. Dados cara rangko. Yén cara batu kan sing. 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 Kedadan. Weruh kira rama ya bapa ketekaning mantra, buang yaga. Tekanan ikang mantra, ketekaning yadnya, lom, yang mata iran bapa. Mantra. Jak japa bo masuk. Oh, tadi sarira sekitar. Oh, Kang Nengah sadakan. Kenapa ya, San? Sakadaning. Sadakaning bumi. Sakadaning. Sakadaning. Oh, saya, Pak. Oke, coba dari cengawan cicak. Yén mangkin Ida kan sampun nak akéh nak nikang Ida. Tapi Ida ini ngajak. Kantun ngajak awak ampura niki nggih, cara tiang niki ngokor ngajak bangké, bangké lah. Wah, Nengah naro maksud. Sayuwakti nika. Hobi, siap. Hah? Siap, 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 siap. Ini nak yang orang ngomong, meh. Ngajak bangké, bawa ke bangké. Oh, cocok dia. Mangan tuh. Engkén pun nih. Yé, akéh masyarakat di kakétan punapi. Patut nika. Kapan Bapa ngelaraken sadaka tantra pinaka dasar? Oh, tantra nika wénten dasar nih. Loh, wénten dasar nika? Wenang Bapa asupat kahananing petra patra sane dereng agra tetra. Lho, kéné bangkéné pedampian sing ada buka karo. Oh, jan, oh, berarti berhak dadi jani. Begitu awak tuh bangké maglatak-gletek. Bener, sing mau prateka, sing mau banten ngudiang. Cuma kita apa untung kan? Jelek, sing mau karo, kan gitu. Iko angaranaken buta tuyul mari pandang jagat. Oh, yén to sing mau banten, sing mau kujang-kujang. Buta cuil ya, Dene. Cuil kan, Dene, bener, yo. Beda, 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 punya alih. Oh, makin itu sampun, apa tadi? Nyupat, Pak. Nah. Kawenangan bapa pinaka sedaka pamari. Yo, anang tau. Oke. Tuh, tugas, nih, tugas, betul. Nanging beda katon rajane sami. Hah? Lén masih nak kena nak lén nak bisa mengartikan lain nak dene. Oh, benar. Saya yakin nih, nak sami beritane kénten, ada simpang siur. Walu ayu kita maketeri sumana angsaya. Dadi sumana saya. Sudah, yang aja sumana saya. Yen ten sakananing sidi bebak ikanang dua duara, dan sida bapa nglaraken pasta gawisan. Oh. Tuh, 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 tuh. Yén sing mula sidi, yén sing mula nawang lontare, yén sing nawang ketatuane, sing mungkin sing mungkin kene. Benar. Ayo, wakti. Tenang, tenang ngiring bapa. Aluh, awak ngiring bapa. Sayuwakti, yén mbok itu kan lega kenah, mbok tawang. Sing simpang siur apa di beritane dingeh di sisi. Pokoknya dong ngisi ngitung nak di luar. Benar ya, mbok ngiring kita. Teman mati mbok kita. Ale mekeken manusia. Ini baru itu. Yen setan demit yaksa yaksi kaliku sahananing kutha tepat. Protes lawan sira Rama. Oh. Doké jelema né sakti. Jin setan. Jin setan sing ada bani. Benar. Nanging apa rinasa-nasa renta makaruwa. Engkén ngrasa ngiring bapa kula ras tiba. Yén ngiring dane mangkin tuh. Lén jejeh tiang tan wénten. Wénten jejeh tiang. Oh. Cek asalkan empuk anak-anak. Cek. Yang koleng kaca tiang, yang koleng kaca. Niki nak koleng piot. Ser. Niki maipas. Kita maipas. Apalagi ngiring dini tuh makmur hidupnya. Makmur. Iya, apa tagih apa ya tunas jeg ada kepica. Mangkin orang beneh, bening mroteko ikanang taulan, beneh ngitungan bangkene, amertane patang rauh. Oh, yén bener aku ngitungan watang ngitung bangkene. Bener. Mertone teka-teka. Bener. Ya, jadi ada nak mati, jeg karena mawak itu sing mau preteko. Cuma mejang untuk kan. Kingsan ngerti ke tiban-tiban, dasa tiban. Cuma kecuil tadi nih. Aku sawiatnan mangkana. Tapi wawanan Karmane ya taulan ane sing mau preteko, iraga mangkana. Sayuwakti. Di subane bo ada bangke ngawak metanem sing mau preteko, ane ngerasang gegodane nyén. Raga. Sing keluarga kan masyarakat desa masih ngerasa. Oke. Dijo rugi kebak, rugi ba, rugi, rugi konya. Sayuwakti. Kok kadikel kewedanan raja di Galuh. Sayuwakti. Orene ngematiang sira kumah kebalian. Orene ngematiang kumah kebalian. Cita-cita yo kematian. Oh, lengah kok. Ni budak sing ngerti dah. Sing nawang adane sesulun sing nawang. Apa mawin ida? Ané nglarang nara mangsa. Apa to? Dé, mesti tawangé cak kalau. Tetujuané apa? Nah. Né jadi ban anak mati sing lagi ayah. Oh. Kalau kéné yén sing ida ané nyupat. Sing gemuk gumi cara jani. Nah. Nyén ngranaang gemuk jani. Nyén ngranaang. Sing ida. Nah, jadi kalau pas. Tutugan ya, ya, Empu Wahyu Kuning teka pacang mleguk bapa di tengah pasih, ida cening. Wah, punika tiang bubuk asané kok. Ih, cening ida. Tiang? Oh, tiang kari di renon daweg nika, nggih. Di renon. Nggih, biasa ngalih harian tuh. Di kanti bapa, jam né ke pasih, lain bapa. Nah, niki tugasné nyaga daweg nika. Ya, daweg nika. Jangan isolasi lu. Jangan kena Covid, 2 minggu dia isolasi. Kok ci curhat? Hah? Kok ci curhat? Pas tuh ci, sing ado, sing ado. Ini kira isolasi dia tuh. 2 minggu dia isolasi. Perlu bapa jaga jarak. Ah, sing perlu, Pak. Ya, itu dah. Ayo, ayo, ayo. Ayo, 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 ayo. Oh, ini pesan ada lagi supada jadi ya ini nih. Nyak supada jadi ide. Wah, pun naik tetap. Ayo, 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 ayo. Kéwala nu masih bapa idup jadi entong nu ke tengah pasih. Entong ke tengah pasih, silemangé sing masih kéngkén. Nah. Nu menyatu. Bener. Adéné para entong tengah pasih, sing kawangun lampu. Oh, cik. Mirip tuang sakti ke kawan galuh. Sayuwakti. Kematian bapa. Ada écék-écék nggak Mangkin sapunapi mangkin. Oh. Yén sampun sejati punika sing harus waspada raga jadi. Nah. Apalagi raga. Yang penting waspada, jelema di kéné mati dadua. Oke, tuh. Berarti tan perlu waspada niki. Sing perlu waspada. Terus ngénten dong. Mapan yén sing suud. Oh, tugas bapa dini di Sétra Kaliasem, eh. Eh? Bang dasa kopi di yang buka kematian. Oh, di dura désa ya yang ada jeding. Wih, beli jeding, nasi jenggo mesti jeding tuh. Ngadah saluwiring léak, saluwiring desi. Sing idang lakar kematian. Bo pireng tuh, bo pireng. Bikin. Yén senu istilahné masa tugas dini di Kaliasem. Nah. Dija kaliang, kaliang cetik ané paling tengah atau paling sakti. Kaliang ané ilmu paling aéng sing kang idang mempan. Eh, sing idang. Urin, urin, yo, yo. Empu Aja Kuning aliang apa? Cetik, cetik, keringsing. Oh, nantangin. Sing nantangin, gitu. Ané paling wayah, eh. Tinggal idang, bapak idang garing lah. Ini tugas tuh dini. Oh. Yo, ada yang ruwet putih sira kegelaran bapa, mari kanan Sétra Kaliasem. Kéwala yén kedua tugas bapa ini. Aja kanti tunung, oh. Bapa kalau mengerti, jagat saya. Oh. Bo pireng. Nggih, no. Yén bo telah masa tugas dini di jagat Kaliasem, dogén kan usir. Sadar diri karena kéné. Pasti kali bakal memargi, artinya dini bo jagat bo aman. Yén Nah. Masa-masa sulit kita akan tetap dini, oh. Nanging. Nggih, titiang. Ridek dinané mangkin. Ira Empu Batita, mari kanang jagat Galuh. Sayuwakti. Ah, ngelaraken Brahma Loka. Tawang ki apa madan Brahma Loka? Nah, niku gelaran Brahma Loka. Tawang. Nah, ida di kéné, dia dukuh. Eh, dukuh. Galuh. Galuh. Eh, Galuh. Sing terkenal, sing terkenal. Sakti, sak. Sak, ya. Terus sing terkenal kan sing sakti. Padang ya yadnya Brahma Loka pang sing punarbawa para bagawanta. Oh, kénten. Kanti yadnya ada pang sing lumitih. Iwang nika, iwang. Wah. Eh, apa nih, Mas, gitu-gitu. Kanti mayadnya, kanti mayadnya gedé-gedé dong sing awang ati, sing awang alih, alih dong, kok. Oh. Oh, gitu. Eh. Kenapa dia teka, Ibu, aja. Nggih. Ning penglawan malu. To kanti bapa to. Iya, lawan malu jak lu kéto. Sudah. Ayo, ayo, ayo. Raga jak dua kan. Ya lawan lu, ayo. Né, Bang Angon pengumpan. Benar, ayo. Nggih. Adi iya ngangon pengumpan, nggih. Sananing Sang Adu Jati. Oh. Luluh tekene wong pawitri. Eh, kan? Yén apa duit jati nak luluh biasané jak nak istri-istri. Oh, tiang harus ngerayu niki. Yén ngidang di pening ngerayu, Roro, kudu iat-iat. Oh, nggih siap. Yén punika tugasnya jadi siap, Bang, pun tiang ning ngerayu-rayu. Kalian kén nika, tiang somah pisaga pun biasa rayu tiang. Terus lén to, mangkin sapunapi, mangkin. Eh, pepingun, bapa ngatua ketekan cai, ada apa sih? Inggih. Ya. Pak sing makelo. Cai, bapa tuh kena tugas, bapa. Sayuwakti, Pak. Ngalaraken japa yoga semati. Ida jagi matapa niki mangkin. Benar. Inggih. Bapa pamulih marikanang Kuti Mandala. Kal mamargi ka Kuti Mandala. Nggih, yén sapunika durus nak Ratu. Alon-alon. Bening agak lu ini kemit gitu. Inggih, sampunang sumanang sangnya. Nggih, ya sampun durus. Yang saya pun yang kemit. Nah. Aduh, encok. Asal benaé tua tuh nyatua, nak makelo sajan. Semuteng badé sing nyem. Semuteng. Tapi Orang itu. Nini asané kar nak karibu asané nini mai kar kesemut. Asané kayak lagi supat ini. Itu tinggal orang itu. Iya. Coba jalan itu. Sangkawe dami tembang sastra. Saya beli. Nih, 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 nih. Nasi John. Setruk nih, Ibu. Asané kalengal, Ibu. Oh, iya. Coba makané namanya mendaftar nama. Nggih, majeng ring panitia niki tolong siapkan ambulans iki nggih. Tolong niki nggih standby ambulan KBS-nya di depan. Nggih. Boleh bos langsung berangkat. Ambulan langsung niki siapkan formalin 2 liter aja niki cukup kayaknya niki nggih. Cek malih formalin kompor gén siapa niki niki kene. Asal sing makelo sing nih. Ah, udah. Kak, kak, kak. Kak. Kak, kak. Kak. Mau belanja bukan kain. Eh, kalian kak lagi mungkin nggak mau pipis. Cucu. Wih, nyén lah cucu itu. Cucu, kak, cucu, kak. Cucu galak kepesel pasti. Cucu, kak. Sing ada jelema nang macapat celak. Ih, mageleng. Cakep sing jelema. Weh, Kak. Ayo, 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 Kak. Sing kuluk, cek. Bangkit tantang mapenteng, kang suwere kaden kuluk nih. Kuluk. Si kuluk itu mani gemrong. Pas itu? Si culuk gudeg. Eh, Kak. Hah. Nak luh nih. Iya, nak luh. Dia sebuah orang. Eh, Kak, nak luh sehat nih. Biar tidak salah tangkap. Kok deh, Kak, tenang ya, Kak. Pun mau vaksin pang pindo. Misi kalung. Ya, misi kalung, Mas. Yén saja nak luh ke sapu tas nih. Nu kuat, nu kuat. Engken. Nu kuat. Aduh. Ih. Yén ada aja kawak ada. Aduh, Li, yén yang bang kene-kene, Li. Hah? Yén yang ada jadi kene-kene pindo yang mandas, teman. Maksudnya? Nganten mandas. Bener. Bena bulan pitung dino biyen mandas. Tadi gitu? Ngateh ya kesemong. Eh, ganti sih bulan pitung dino. Hah? 2 minggu ke, Bo? Ganti sih 2 minggu. Udah yén lah baterai lemone. Adi gitu. Ngenih bungutne, Cih. Bungutne ngenih, eh, ane ngenih. Ini madan seksi deh bungut cuane mata cupit masih ngidang nepuk bungut ngendih. Engken. Seksi. Eh, saudari Rebo hari apa nah? Kamis. Kamis. I miss you too. Aduh, upa-upa tanah masih ngidang mah I miss you too. Cih, Cih, nak kanan nengah Cih mau pantun mah dong. Mau pantun ya, setuju rayu ngerayu bajang-bajang. Cang bisa mau pantun. Nah, nah, coba nih rayu tiang, Kak. Rayu nah. Tadi, tadi. Buah nangka, buah pepaya. Wis, artin. Sedikit mangga diiris-iris. Artin nih. Ngai jus yuk. Weh! Cak yo cai weh. Sing macai-cai ke anak tua, pastung kan hasilnya. Sing mati mah kéto. Mana ada yang ngedegen basang ke kéné, ampun mati-mati doang dan nyakit-nyakitin ke kéné. Doca macam-macam di Banjar Sayan paling tengah guminya. Punyang gedang mabuah sangah cucuk. Wis sing ada tengah ding-ding guminya. Ben sado cenik punyang gedang. Cenik moto mau sangah cucuk, mau sangah cucuk buahné. Ya 2 meter tegahné padma buahné. Macam-macam. Yang oh, akahné bingin tuh. Apa? Akah bingin di betoné mentik. Biin seremen. Mentik di betoné mabuah sangah cucuk. Ben sado kamang. Kamang. Oh, biin seremen. Seremen. Mémé. Apalagi Kak biin seremen. Hah? Yén alis kok putih, putih, kumis putih, jenggot selem. Tuh, cara zebra cross. Gahul, men, gahul. Gahul. Jujur, Kak, mai, jujur, Kak. Ci harus ngerti. Wéh, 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 wéh. Kak, kemudian ngomong Kak Cucut bisa kok. Eh, gumi di jone. Ih, Kak, do macam-macam. Nih, Kak kesasar. Ya kesasar. Kalau hijau sebenarnya paling, Kak, nih. Kak, kalau rene jani ngadang, Kak, kemarin mengebuk kamu kali asap, jangan cakal apa, kerja apa, kapok dosa. Ini malu, ini malu, ini malu. Kak, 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 tiga orang, Kak, nih, Kak, tiga, Kak, tiga. What happened? Weh, what happened? Kak nawang bangkung. Enggak. Tuh, pakai tiang. Ci nawang linggis. Nawang. Apa? Tuh, aku nebak Kak gitu. Sing lucu yang saya. Dia nak cek mesot, Kak, yang lucu. Cina kan lucu. Nah, sorry, sorry. Dini yang sing lucu, nyen dia yang lencang pekutang. Oh, kutang ada di sini. Ah. Kutang ada di sini. Mengungsi lah. Ada yang mengungsi. Ini bang orang gumi dini saking tenget nih, koné ada PC, mempunyai gedang, misi sangah cucuk, ulian tuh mengisit lah. Terus aja mengungsi, no? Ini biyen tenget kan. Apa? Ada mas misi bunga ratno. Nah, wéh. Gegelung ada. Kaki suaka. Oh, Kak nak liu ngajak masuk. Ngajak masuk kan aku. Kak kan masalah. Maksud nih, gini, gini. Coba lu kumeng tenget. Alih kumit, alih kumit. Udah. Kita bawa gamelan apa aja pesu, kita aja gamelan. Jatuh sangat. Kabete ada ini kene. Nih, ada sing tengah aja yang tadi sing ada nih sehat, lemo-lemo nih. Nek lima cacingan apa nih? Pasti ini nyaman ini ngibing juni sih. Oh, ini wah, potongannya patuh. Salwa jana paturaken patiaring tanu. Iya. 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 Aduh, iya. Boyong. Ganti belus masker yamat masuk ke sudah. Wéh, wéh, jangan gitu. Wéh, mau keluar ini, Gus? Ayo, Men. Yén kéné, kéné Kak berpikir nyén yang ngelancah né. Ucut blu, ucut blu. Wonten banyak madai né, anan. Ucut, ucut. Iya. Bahasa ijo apa tuh? Ini. Nah, oleh ijo nih. Wah, udah, next. Makanya ngomong dia salah kakian, ngomong di wonten mana? Iya. Iya. Ini, cing yang ijo nih, cing yang ijo. Cing yang ijo. Bungau. Aja? Bungau. Oh, bungo orang itu. Bungau, bungau. Ah, bungo gitu nih. Wah, bungau Kak mai begitu. Dipotong kamai begitu ya. Kak mai begitu. Adi, kumisnya jaga jarak. Palas. Lucu sih. Saut deh. Lalu jangan. Masuk angin. Lah, bungo mai. Dai, bungo sing ba bungo binyau. Ya, mau nyewati banyak badan ada nang. Iya. Ya orang pada. Jauh mungau. Oleh mungau. Gak ngaten mai. Gak ngaten mai. Lekat memen jangan sekitar. Boleh ke situ. Mitra apa Munggu? Dia balik dah. Kacang. Pas itu, Ci. Ci ngerti, ah? Ci dia uling di Munggu. Kak cang uling Munggu. Uling Munggu. Begidih mai. Begidih mai. Lekad mémén cang dah. Ya. Benar. Padingeh munyi sebab orang sepadingeh munyi buat itu lo nenek anak buat. Ngilu, ngilu, ngilu. Iya. Ci uling Munggu. Kaé nganten. Nyetai. Mai. Sing keto. Kéngkén. Kak cang nyetana mai. Nyetana mai. Lekad mémé. Mémé ya. Mémé, mamitra ka Munggu. Ngauhan ka Munggu. Kacang. Cang ijo koto. Cang lambang sing cai. Ci nawang karbit. Apa? Terus sesep mah. Oh, lucu. Keto munyi sebab urai, tinggal munyi dai. Wong kan mati bisa bener, tapi kan munyi. Tengah awak, ketemu munyi kan bangkau. Oh, iya. Adung meni jak dua, adung meni kene dia. Nek nak uling ijo sunat lemone adi. Oh, ini.